gente recorre caminos, hoy estaremos visitando Santa Catarina, un pequeño estado brasilero que reúne gran diversidad de escenarios y personas que deslumbran a todos los que la visitan. Una tierra con definitivos y bellos contrastes que hacen de la región un lugar fascinante. Tan solo 40 kilómetros de Camboriú se encuentra el parque multitemático Beto Carreiro, que posee 21.000 hectáreas y un zoológico natural, además de juegos y atracciones tanto para niños como para adultos. Vamos a conocerlo. Generalmente, cuando entran se sorprenden porque no imaginan que el parque tenga esa dimensión toda, que sea compuesto por tantos juegos y que tenga tanto entretenimiento para un día entero. En sus primeros viajes al exterior, él vio que tenía parques para la familia, diversión en Europa, en América del Norte, y dijo, ¿por qué no aquí en América del Sur? Aquí no era nada, era un pantano, no tenían absolutamente nada. Y él creó su sueño aquí. Son 18 años de inversión. La familia entra y tiene la diversión desde el bebé, al pequeñito, hasta el adolescente que quiere divertirse, juegos radicales. Y tiene también los paseos para los abuelitos. Tenemos muy buenos shows, artistas que fueron creados aquí, que crecieron aquí, aprendieron aquí, hoy en día son artistas de renombre aquí en Brasil. Nosotros tenemos para que tú puedas hacer todo dos días necesitarías. A todo momento te aparece una figura, a todo momento te aparece un personaje y bueno, eso es diversión. De la cultura del sur de Brasil proviene de Alemania. Por eso decidimos pasar una noche típicamente alemana. Conocimos su cultura, su música y su tradición, así que te propongo que nos acompañes a disfrutarla. Uma pequena demonstração da Oktoberfest, que é a maior festa alemã das Américas e que é uma forma de resgate da cultura germânica em Blumenau, na região de Blumenau, em Santa Catarina. É uma valorização dos grupos folclóricos, foi através da Oktoberfest que se revitalizou os grupos folclóricos quando a festa surgiu. Na verdade, as pessoas não tinham trajes típicos em casa, isso em 1984. Então, a festa estimulou esse amor pela cultura germânica, para que as pessoas tivessem orgulho de dizer que são germânicos, que são de origem alemã. Blumenau foi colonizada por alemães, né? O Dr. Blumenau veio da Alemanha com sua família. Nós temos um ponto em Blumenau, um ponto turístico. Oktoberfest é muito forte mesmo. Esse ano a edição, a 26ª edição da festa, em 2009 nós tivemos 731.934 visitantes. Toda alegria, o pessoal dançando aqui, fazendo sua apresentação, né? É isso que se vê na Oktoberfest. O pessoal sempre animado, dançando, sorrindo, pessoas bonitas, desfrutando, assim, ao som da música alemã, né? Llegó el momento de irnos a una tanda, pero enseguida volvemos con mucho más Recorre Caminos.
oba, oba, oba. Passam pássaros e aviões, e no chão os caminhões. Passa o tempo, as estações, passam andorinhas e verões. Passe em casa, tô te esperando, tô te esperando. Passe em casa. Desde quando você se foi, que dói demais dentro do meu coração. Às vezes eu tento te esquecer, mas eu acho que isso não é a solução. A solução é você voltar. Oh, oh, de una provincia que te brinda todo. Para tus vacaciones, elegí Río Negro.